Привет, друзья! Как быстро ваш мозг может вспомнить нужное слово в стрессовой ситуации? Сегодня мы это проверим. Правила просты. 1 секунда, одно слово на немецком. Этот формат отлично тренирует спонтанную речь и помогает перестать переводить в уме. Ну что, вы готовы к быстрой тренировке? Начинаем прямо сейчас. Студенческая столовая. Die Mensa. Миска. Die Schüssel. Пин-код. Die Geheimzahl. Die PIN. Терпеливый. Geduldig. Скотч. Das Klebeband. Пол. Der Boden. Ветер. Der Wind. Блокнот для записей. Der Notizblock. Вход. Der Eingang. До полудня. Vormittags. Подвал. Der Keller. Обручиться. Sich verloben. Оценка. Die Note. Послушный. Brav. Груша. Die Birne. Овощечистка. Der Sparschäler. Персик. Der Pfirsich. Гость. Der Gast. Сковорода. Die Pfanne. Палец ноги. Der Zehe. Звезда. Der Stern. Зима. Der Winter. Пешеход. Der Fußgänger. Недружелюбный. Unfreundlich. Ручка, карандаш. Der Stift. Зеркало. Der Spiegel. Полиция. Die Polizei. Крышка. Der Deckel. Апрель. Der April. Трава. Das Gras. Экран. Der Bildschirm. Огурец. Die Gurke. Ясли. Die Krippe. Храбрый. Mutig. Июнь. Der Juni. Разводиться. Sich scheiden lassen. Зуб. Der Zahn. Океан. Der Ozean. По вечерам. Abends. Остров. Die Insel. Пребывание. Der Aufenthalt. Знакомиться. Kennenlernen. Надежный. Zuverlässig. Ель. Der Tannenbaum. Сдержанный. Zurückhaltend. Сентябрь. Der September. Ковер. Der Teppich. Полет. Der Flug. Врач. Der Arzt. Стройка. Die Baustelle. Сосед. Der Nachbar. Светофор. Die Ampel. Аэропорт. Der Flughafen. Река. Der Fluss. День. Der Tag. Время от времени. Ab und zu. Тарелка.
der Teller, имя, der Name, справедливый, gerecht, перекресток, die Kreuzung, нарочно, mit Absicht, absichtlich, умный, intelligent, расставаться, sich trennen, пригород, der Vorort, горный массив, das Gebirge, сыр, der Käse, побережье, die Küste, комиссия, die Gebühr, например, в банке, вилка, der Stecker, парковаться, parken, подлый, gemein, май, der Mai, ботинок, der Schuh, общительный, kontaktfreudig, гора, der Berg, февраль, der Februar, выход, der Ausgang, вечер, der Abend, жажда, der Durst, Kust, der Strauch, шея, der Hals, январь, der Januar, голова, der Kopf, расслабленный, entspannt, выключатель, der Schalter, руководство, die Leitung, разведенный, geschieden, кресло, der Sessel, карандаш, der Bleistift, звонок, der Anruf, рабочий, der Handwerker, шариковая ручка, der Kugelschreiber, продавец, der Verkäufer, паспорт, der Pass, тетрадь, das Heft, невежливый, unhöflich, компьютер, der Computer, Восток, der Osten, чемодан, der Koffer, правила дорожного движения, die Verkehrsregel, путь, der Weg, Frukte, das Obst, голод, der Hunger, площадь, der Platz, песок, der Sand, булочка, das Brötchen, наглый, frech, посудомойка, der Spüler, начальник, der Chef, рынок, der Markt, гриб, der Pilz, пробка, der Stau, ток, der Strom, лес, der Wald, июль, der Juli, письмо, der Brief, табель, das Zeugnis, пейзаж, die Landschaft, спина, der Rücken, водитель, der Fahrer, земля, die Erde, ключ, der Schlüssel, ластик, der Radiergummi, обменный курс, der Wechselkurs, день, der Tag, дедушка, der Opa,
горы, die Berge, весна, der Frühling, письмо, der Brief, земля, почва, der Boden, толерантный, tolerant, пациент, der Patient, луг, die Wiese, по утрам, morgens, печь, der Ofen, никогда, nie, шкаф, der Schrank, гранат, der Granatapfel, перекресток, die Kreuzung, снег, der Schnee, пилот, der Pilot, сад, der Garten, выписка по счету, der Kontoauszug, по вторникам, dienstags, форма для выпечки, die Backform, улица, die Straße, аппетит, der Appetit, декабрь, der Dezember, палец, der Finger, с тех пор, seitdem, нетерпимый, intolerant, трусливый, feige, деревянная ложка для помешивания, der Kochlöffel, воспитывать, erziehen, ведро, der Eimer, дерево, der Baum, ноябрь, der November, преподаватель, der Dozent, март, der März, музыкант, der Musiker, нетерпеливый, ungeduldig, забор, der Zaun, мяч, der Ball, отдаленный, distanziert, консервный нож, der Dosenöffner, природа, die Natur, мир, die Welt, клей, карандаш, der Klebestift, собака, der Hund, обычно, gewöhnlich, мусор, der Müll, лопатка для сковороды, der Pfannenwender, милый, nett, ветчина, der Schinken, вход, der Eintritt, буря, der Sturm, ступня, der Fuß, дружелюбный, freundlich, любопытный, neugierig, метро, die U-Bahn, двоюродный брат, der Cousin, шкаф, der Schrank, компьютер, der Computer, монитор, der Monitor, банкомат, der Geldautomat, холодильник, der Kühlschrank, стакан, das Glas, каждую неделю, jede Woche, по понедельникам, montags, ножницы, die Schere, дуршлаг, das Sieb, стол, der Tisch, скромный, bescheiden, булочная, die Bäckerei,
окружающая среда, die Umwelt. Октябрь, der Oktober. Август, der August. Полицейский, der Polizist. Вершина, der Gipfel. Детский сад, der Kindergarten. Север, der Norden. Автомагистраль, die Autobahn. Птица, der Vogel. Остановка, die Haltestelle. Разделочная доска, das Schneidebrett. Чемодан, der Koffer. Стройка, der Bau. Десерт, der Nachtisch. Месяц, der Monat. Звезда, der Stern. Штора, der Vorhang. Авария, der Unfall. Рюкзак, der Rucksack. Маркер, der Marker. Газон, der Rasen. Помидор, die Tomate. Движение, der Verkehr. Сирень, der Flieder. Река, der Fluss. Ковер, der Teppich. Рис, der Reis. Получатель, der Empfänger. Дядя, der Onkel. Водитель, der Fahrer. Точилка, der Anspitzer. Жадный, geizig. Горчица, der Senf. Поезд, der Zug. Церковь, die Kirche. Море, das Meer. Скрепка, die Büroklammer. Сок, der Saft. Директор, der Direktor. Быть родственником, verwandt sein. Карта, die Karte, die Bankkarte. Сахар, der Zucker. Линейка, das Lineal. Дождь, der Regen. Каждый, jede. Семестр, das Semester. Улица, die Straße. Рот, der Mund. Бумага, das Papier. Яблоня, der Apfelbaum. Транспортное средство, das Fahrzeug. Столица, die Hauptstadt. Камень, der Stein. Рука, der Arm. Семинар, das Seminar. Пешеходный переход, der Zebrastreifen. Живот, der Bauch. В полдень, mittags. Папка, die Mappe. Плотник, der Tischler. Вторая половина дня, der Nachmittag. Картофель, die Kartoffel.
Дорожный знак. Das Verkehrsschild. Ветер. Der Wind. Водитель автомобиля. Der Autofahrer. Сиденье. Der Sitz. Небо. Der Himmel. Лекционный зал. Der Hörsaal. На северо-востоке. Im Nordosten. Кран. Der Hahn. Мед. Der Honig. Почтальон. Der Postbote. Художник. Der Künstler. Гриб. Der Pilz. Осень. Der Herbst. Наличные. Das Bargeld. Запад. Der Westen. Веник. Der Besen. Фломастер. Der Filzstift. Старый город. Die Altstadt. Группа продленного дня. Der Hort. Яйцо. Das Ei. Дырокол. Der Locher. По воскресеньям. Sonntags. Куст. Der Busch. Постоянно. Ständig. Каждый день. Jeden Tag. Лекция. Die Vorlesung. Папка. Der Ordner. Вино. Der Wein. По ночам. Nachts. Принтер. Der Drucker. Чашка. Die Tasse. Отец. Der Vater. Дорожное движение. Der Verkehr. Луна. Der Mond. Крючок. Der Haken. Овощи. Das Gemüse. Долина. Das Tal. Банк. Die Bank. Пустыня. Die Wüste. Тряпка. Der Lappen. Путь. Der Weg. Чашка. Der Becher. Терка. Die Reibe. Тупой. Blöd. Небо. Der Himmel. Плита. Der Herd. Ноутбук. Der Laptop. Помощник воспитателя. Die Kinderpflegerin. Стул. Der Stuhl. Светофор. Die Ampel. Die Verkehrsampel. Ложка. Der Löffel. Официант. Der Kellner. Степлер. Der Hefter. Вишня. Der Kirschbaum. Вежливый. Höflich. Ветка. Der Ast. Профессор. Der Professor. Утро. Der Morgen. Лето. Der Sommer. Хлеб. Das Brot. Отправитель. Der Sender. Цветной карандаш. Der Buntstift. После полудня. Nachmittags. Стол. Der Tisch. Перец. Der Pfeffer. Пешеход.
der Fußgänger, повар, der Koch, уксус, der Essig, внимательный, rücksichtsvoll, юг, der Süden, кастрюля, der Topf, блокнот, das Notizbuch, губка, der Schwamm, щедрый, großmütig, пирог, der Kuchen,